Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zir-awr saeqkhanqsaer heulof-ur. Gaq-euq zifnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar ghofluf laer dawqcawq puq ma. Iqnan mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu maef-eu suf-eu maqaer, shir-eu nar-eu maqaer, ghawqmya jeq javluf-eu aqduimaf mawrluf ma lawr. Tser jeq yar jeq maqgui jircoer ni javluf aryamq lafkhoer bidaef keuvlaf-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq-eu lof-aer, iqnan nymrshawq khawfni muiq-eu aryamq-anr Jarlif tiqdeuv guir nae ghaq yurgeuf kar-eu arlawq. Yeqlaqmir yawhuiq 17 yawzaq 7 mae arlawq. Ngar aqkaq Jarlif maqanr nya arlawq. Gar ma-anr Jarlif-anr ghoe nae gui nae ghaq yurgeuf ma arlawq. Aqjox boftaq nga, mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer-anr ghoe-eu ghaq, mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer-aq, ngaq-euq ghoeduq mae laer bipyeuf taq-euq ghaq, hageuf taq-euq ghaq, guiqlanq zageur-eu ghaq mae laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Aqduimaf Jarlif-euq canr sar sawr haw ngae, tsawrhaqzaq nae noeq gar maqdur la arlawq. Tsawrhaqzaq deuq-aq arlawq, laejae nar za mae, heulof mr nar za mae, heulof mr nar za mae laer hageuf taq mae arlawq yawqghaq navluf. Heulof ghae deuq za mae, heulof ghae deuq za mae laer hageuf taq mae yawqghaq navluf. Maqmuiq gha lar maqaer arlawq, muiqdui dui mae. Aerkhawf iqnan nymrshawq muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq panmaeq laf-eu ghaq, mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer-anr ghoe-eu ghaq laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Zaqsiq tsawrganr anr-eu ghaq, Jarlif jawrgor-eu ghaq, bawr-aer ya-euq ghaq, khanqsaer jav-eu ghaq, laqtaf meur ya-euq ghaq laer maqaer-a arlawq. Mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer-anr ghoe-eu ghaq, mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer-anr ghaqshar-eu ghaq, mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer-anr hawqdar-eu ghaq, mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer-aq ngaq-euq ghoeduq ma laer bipyeuf taq-euq ghaq, guiqlanq zageur-eu ghaq mae laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Tawrmar iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq yagaq lof-aer, yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer-anr, mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer-anr ghoe-eu ghaq pyeuf-awr, mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer-aq, ngaq-euq ghaq ghoeduq ma laer bipyeuf taq-euq, mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer-anr ghaqshar-eu, mqmaq byav zir daef-eu Miqyaer-anr hawqdar nae yawdaef daef-eu tiqghaq sair tiqghaq pyeuf uqtaf, guiqlanq zageur-eu tiqghaq sair tiqghaq pyeuf lur laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.